Naje nzanye ingingo kandi muyifata uko, ni ukuvuga yuko bitarenze itariki 15 umukozi wese ari muri vérification ari ngaha, kuva kuri chef de service gushika ku wa nyuma, uzobe mwabakuye bose aho uzosigara, sauf uwo yinjiye uyu munsi. Abari bahari bose, mu batware bose, muzane bashasha. Agence en douane yose ifise umukozi ngaha, uwo mukozi bamukureho uyu munsi bitarenza itariki 15. Ni ukuvuga dutangurana équipe nshasha z'aba vérificateurs, équipe nshasha z'aba déclarants. Agence itabishoboye ikivamo. Commissaire wa douane, sinzi ko mwanyumvise, sinzi ko mwabyumvise. Ni indiscutable. Barabira ahandi bagende bakora, hanyuma turabe yuko ibi bintu bitava mu nzira. On ne peut pas se permettre yuko imiduga yuzura gutyo, niyo bidakwije, niba ari abashoferi babatwara, niba ari biki. Iki ni kibanza OBR contrôle. Si OBR contrôle ico kibanza, nicoca kiza gucika parking y'imiduga y'aba délinquants. Murafise ingene douane ikora, nikora uko itegerezwa gukora, ivyo bintu bive. Ku bijanye n'abo muri COTRAC, bajya bakurikirana ivy'ama balises, bategerezwa gukorana n'aya maserivisi cyo kimwe n'abo muri scanner, ibintu bigakorwa binyaruka. Naho nyene directeur wabo ari ngaha. Dusubiye kumva ibintu nk'ivyo umuntu yarumvise, baja gufotora amafoto bakabihanahana n'abandi kugira ngo imodoka ivemo igende, nabo nyene tuzobakuburira rimwe na rimwe. Si ikibazo cyo kubahindura ko bajya ivy'iwabo n'ibindi bintu, bazoca batanga. Umwe wese aho aherereye ategerezwa gufata ingingo zibereye kugira ngo ibintu bigende neza. Naho ibyo gutangura gusigura ngo murabona, ngo urumva la situation era, ndari kuba nezerewe nje ngaha usanga muca mumbwira ati: "Excellence, burya mu minsi iheze byatubanye uku n'uku, ngubu ngizi ingingo twicaye hamwe turafata kugira ngo ibintu biveho." Mugabo apparemment umenga ni justifiable yuko bimera gutyo. C'est pas justifiable.